Уӕ хорз зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ алӕвӕрды уазӕг у ӕзбын ӕмӕ уӕздан, хӕларзӕрдӕ ӕмӕ ӕмгаруарзӕг, элегантон бакаст ӕмӕ культурон адӕймаг, Хуссар Ирыстоны хуыздӕр ӕмӕ курдиатджындӕр нывгӕнджытӕй сӕ иу Зассеты Сӕрмӕт. Уый у хорз педагог ӕмӕ интеллигентон адӕймаг, кӕцы стыр аргъ кӕны аивадӕн. Сӕрмӕт райгуырд горӕт Цхинвалы, йӕ ныййарджытӕ дӕр аивадон хӕст адӕм уыдысты. Йӕ фыд ӕрмдӕсны ӕмӕ диссаджы ахуыргӕнӕг Зассеты Хазби райгуырд Знауыры районы Уахтъанайы хъӕуы. Скъолайы куы ахуыр кодта, уӕд фӕбӕрӕг сты йе взыгъддзинӕдтӕ. Аивадмӕ уарзондзинад ӕркодта Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндонмӕ. Фӕстӕдӕр ам базонгӕ сты йӕ цардӕмбалимӕ дӕр, дыууӕ ӕвзонг уды сӕ цард баиу кодтой, куыстой ӕмӕ хъомыл кодтой сӕ кӕстӕрты. Нӕ бинонтӕ сӕрдысты колхоз Невенгыл. Мӕ чысылы бонты афтӕ-иу цыппӕрӕм къласы йӕнгтӕ ӕрвыстон хауын. Мӕ фыд Зассеты Хазби Лентойы фырт, зындгонд керамик, Тбилисы академийӕн фӕцис, ам нӕхи ахуыргӕнӕндон фӕцис. Абон дӕр алчидӕр ӕвдисӕн уӕлӕ Совпрофы къулыл сарӕзтой иумиагӕй керамический панно. Афтӕ ма Вечниагон дӕр Хӕудоны проекты арӕзт у. Кӕсардайд, уӕд ноджы хуыздӕр хъуыддаджытӕ сарӕзтаид. Бӕргӕ мӕ фӕндыдис мӕ фыдимӕ дӕр исты куыстытӕ мын куы уыдаид. Фыццаг курс фӕуд кодтон Зӕджыхъӕуы. Ныфсытӕ вӕрдта мӕ дам сӕрмӕ ахуыр куы фӕуй, уӕд дам басӕттӕ кодтон бындур, цӕмӕй дам керамикӕ адарддӕр кӕнӕм ацы хъуыддаг. Фӕлӕ хъыгагӕн 93 годы фӕзиан. Мӕ мад та уыдис йе ахуыргӕнинаг. Йӕ студенткӕ уыдис, сӕ сордофтӕ росыдис мӕ боевисты. Абон дӕр сты йӕ куыстытӕ мӕ модӕн дӕр. Керамический отделение фӕцис ам ӕнтыстджынӕй, фӕлӕ надарддӕр кодта йӕ аивады хаххыл уыцы хъуыддаг. Афтӕ зӕгъынмӕ мӕнӕ тынг къӕдзныг бинонтӕ уыдыстӕм, фӕлӕ сӕ бон ссыдис нын дарӕсӕй дӕр, ахуырдзинадӕй дӕр, мады хъармдзинадӕй дӕр, алцыдӕр куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Иу ӕфсымӕр мын и, кӕстӕр ӕфсымӕр, дыууӕ азмӕ кӕстӕр у абон Мӕскуыйы сӕры. Уый дӕр уарзта аивад, фӕлӕ ӕндӕр хох равзӕрста. Тынг дзӕбӕх сыхӕгтӕ уыдис. Мӕ сӕрдыстӕн мӕ фыдӕн йӕ фыды фсымӕры хӕдзары. Йӕ дӕуыс рӕстӕджы мӕ фыдӕн нымон ӕвдис бынат кӕм сӕрдаид. Мӕ йӕ фыды фсымӕр бауагъта уыцы бынатмӕ. Стыр бинонтӕ уыдис, уыди бинонтӕ афтӕ сӕрдыстӕн. Стӕй мӕ фыдӕн радтой квартирӕ Геройвенгыл. Мӕ уырдӕм раладыстӕм. Абон дӕр ӕй хъуыды кӕнын афтӕ. Мӕ фыд мӕ куыд бакодта, нымаджы ничи нӕ уыдис, нӕдӕр ремонт. Бирӕ зындгонд аивады кусджытӕ сардис, ӕндӕр маджы сӕрынч, фӕлӕ уыйасӕй нал сты. Хъыгагӕн бирӕтӕ мардис. Ахӕм зындгонд адӕм, куыд Хъазиты Мелитон, уыдис Синдӕй цалдӕр солисты, абон нал сты. Гелдиты Андрей театры фӕкуыста, Сойты Гӕзӕх, Харебаты Тимур, Елюнидӕрон нал ссары. Сӕрмӕт равзӕрста йӕ ныййарджыты дӕсныйад, сабибонтӕй тырныдта ныв кӕнынмӕ, хӕсты сылӕй фӕбӕрӕг йӕ аивадон курдиат. Сӕрмӕт тынг хорз хъуыды кӕны, хӕрз саби ма куы уыд, уӕд сабийы ӕрмдзӕфӕй хӕххытӕ кӕнын куыд уарзта. Уыцы уарзондзинад ын, ӕвӕццӕгӕн, ахъаз уыд йӕ ахуыргӕнӕг Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг, ныв кӕныны аивады дӕсны ныртӕккӕ дзӕнӕттаг Сиукъаты Марияйы ныв кӕныны кусӕнгӕрзтӕй кӕй уыдта, уый дӕр. Фӕлӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уый канд цӕстуынгӕ ӕрмӕг нӕ разӕнгард кодта, фӕлӕ ма йын разӕнгард кодта йе стыр тырнындзинад ӕмӕ арӕхстдзинад дӕр. Мария Симоны чызг, афтӕ ма уый фӕстӕ ӕндӕр ахуыргӕнджытӕ дӕр мын фенын кодтой мӕ фидӕны цардвӕндаг, бауагътой мӕ ныфсы таг ӕмӕ мын райхӕлдтой мӕ миддунейы курдиат, фӕзӕгъы Сӕрмӕт. Бирӕ мысинӕгтӕ ис Казанаг ӕртыккӕгӕм скъолайы фыццаг къласӕй ӕстӕм къласмӕ фӕцахуыр кодтон. Мӕ ахуырдзинадӕй райгонд дӕн, кӕнын нӕхӕлӕгӕй балӕвар кодтой сӕ зонындзинӕдтӕ, ахуыргӕнджытӕ мӕ сын бузныг зӕгъын, гасма сӕ чи суыдзӕн, иннӕтӕ та уыцы бӕстӕ рухсаг Чеченты ахуыргӕнӕг нын уыдис ӕмӕ хӕри фӕрсы бауарзтон ӕз ныв кӕнын. Афтӕ кастис мӕ иу адӕймаг вӕччигӕн кӕмдӕр коныв кодта сывӕллон рӕхсы, мӕ уӕлдай рӕстӕг не ӕрвыста, цӕмӕй уыцы хаххыл фылдӕр ӕнтыстытӕ уыдаид. Мӕ уыцы ахуыргӕнӕджы фӕрцы барстон ӕз ныв кӕнын. Бирӕ хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис ӕртыккӕгӕм скъолайы. Уыдис нын уырыссаг ахуыргӕнӕг Алла Пухаты Алла Петровна. Абон дӕр кӕсы йӕ сӕрӕмонтӕ. Бирӕ ахуыргӕнӕндоны мидӕг ма уыдис, ноджы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕн скъола. Мӕ йӕ директор уыдис йӕ Шавлохты Мурат Гавлилы фырт. Цыппӕрӕм классӕй цыдтӕн, ӕстӕм классы йӕн афтӕ скъолайы дӕр ахуыр кодтон, ма скъоламӕ дӕр цыдтӕн. Тынг хорз ахуыргӕнджытӕ уыдис ацы скъолайы дӕр. Сӕрмӕт нывкӕнынад сахуыр кӕныны тыххӕй фыццаг къахдзӕфтӕ акодта Туханты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Уым хъысмӕты фӕндонмӕ гӕсгӕ базонгӕ ӕмдӕсны ӕмӕ диссаджы ахуыргӕнджытимӕ, ам бахауд аивады ӕмыдзаг донимӕ, базонгӕ дунеон аивады исбонимӕ, йӕ дуӕрттӕ йын байгом кодта аивады сусӕгдзинӕдтӕ. Ахуыр ӕй кодтой зынгӕ дӕснытӕ, ӕппӕт уыдӕттӕ рӕзын кодтой нывгӕнӕг Зассеты Сӕрмӕты диссаджы курдиат, бӕрзонд кодта йӕ аивад. Ацы скъолайы фӕдӕн мӕнӕ стӕм къласы уыдтӕн хевӕд, мӕ райсыдтӕн мӕ бадӕттон ардӕм мӕ документтӕ Тугъанты Махарбегы ахуыргӕнӕндонмӕ цӕмӕй фӕлварӕнтӕ радтаин. Бирӕ абитуриенттӕ уыдис, йӕ рӕстӕджы бынатмӕ уыдис, ӕвӕццӕгӕн конкурс уыдис, иу аст адӕймаг уыдис иу бынатмӕ. Гуырдзийӕ дӕр, Уӕрӕсейӕ дӕр афтӕ йӕ ныма Советон паддзахад уыди. Ӕмӕ чидӕриддӕр республикӕтӕ уыдис, бирӕ рӕттӕджы уыдис. Фӕндыдис сӕ, цӕмӕй ацы ахуыргӕнӕндон ахуыр кодтаиккой. Мемӕ чи ахуыр кодта, ахӕмтӕ уыдис мӕ дыггой-ӕртыггой азтӕ фӕлвӕрдтой, цӕмӕй бахаудаиккой, фӕлӕ сын нӕ бантыстис. Та фыццаг аз ӕвисаз бахаудтӕн. Йӕ рӕстӕджы педколлективы уыдысты, афтӕ зӕгъон, тынг бӕрзонд ӕмвӕзад нывгӕнджытӕ, кӕдон фесты ахӕм ахуыргӕнӕндонтӕ, куыд Питерӕй йӕ Ленинград хуындис нымӕ. Абон дӕр немӕ кусы Пухатӕй Инал Варданы фырт, йӕ ахуыргӕнджытӕй сӕ иу, сӕйраг ахуыргӕнджытӕй йӕ ӕвис ахуыргӕнӕг уыдис. Мӕн бузныг дӕн. Ахӕм бындур сӕвӕрдта нӕ курсӕн. Иу конкурстӕ уыдис, мӕ иу фыццаг бынӕттӕ ӕрцахстон. Аивадмӕ фыццаг къахдзӕфӕй фӕбӕрӕг вӕййы нывгӕнӕджы фидӕны сфӕлдыстадон хъысмӕт. Сӕрмӕтмӕ тынгдӕр бахъардта нывкӕнынады ӕндӕвдад ӕмӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Цӕгат Ирыстоны уӕлдӕр нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны. Ӕвзонг нывгӕнӕг ам стыр цымыдисӕй ӕрывнӕлдта ацы дӕсныйады лӕмбынӕгдӕр сахуыр кӕныны хъуыддагмӕ. 40 азы фӕцахуыр кодтон, 92 годы фӕдӕн. Мӕ хӕуыс разасыдтӕн Зӕрджыхъӕуы Цӕгат Ирыстоны университеты уыдис Ленинграды академияйы филиал. Йӕ сӕрдар уыдис Бедойты Шалва. Уыдис дӕр мӕн дӕр хызон мастерскойтӕ. Бахаудтӕн Бедойты Шалвайы мастерскоймӕ. Ӕмӕ ирон академик у, кӕй хъӕуы Ирыстоны ахӕм кадджын мӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл нывгӕнджытӕ бирӕ нӕй. Академикты ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, астӕккӕ иу дӕр нӕй, хӕвис адӕймаг йеддӕмӕ. Педколлективы дысты тынг дзӕбӕх иу истори разуджынӕн уыдис нын ахӕм ахуыргӕнӕг уырыссаг фӕлварӕнтӕ хъуамӕ радтаиккам, экзаменӕн уыдис. Мӕ фӕзыдтам ӕз Асеев, если дам ты сахуыр кодтон экзаменмӕ алчидӕр, алкӕцы темӕ дӕр, фӕлӕ уӕлдай мӕ сӕст афтӕ ахастон китайаг графикӕ. Нӕ сахуыр кодтон канд йӕ аивад нӕ, фӕлӕ ма йын йӕ нывтӕ, йӕ хӕстӕджыты, йӕ ныййарджыты историятӕ дӕр. Мӕ куы базыдтам, мын афтӕ йӕ ном дам дӕ зӕгъджынӕн, мӕ дам мӕн иу дыууӕ нывы зӕгъ йӕ нывтӕй. Мӕ дам ды фонджы вӕрын. Мӕ зӕн чи уыдис, мӕ мын йӕ ном куы загъта, мӕхимӕ куы хъуыды кодтон, ӕртӕккӕ дын разуыдзынӕн мӕ зонындзинӕдтӕ. Мӕ райдыдтон йӕ бинонты кой, мӕ Ёчки ловта схожди за это ты, зӕгъын, мӕхимидӕг а кто еще? Ӕмӕ йӕ иннӕ студенттӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты мӕ чызджыты хсӕн нӕ курсы мах ӕнхъӕлдтам нӕ чызджытӕй хуыздӕр ничи ахуыр кӕны мӕ мӕ фӕрсын куы рахастан шыдом райстай зӕгъын фондз фондз кӕй райстон уый тыххӕй мын уыдис стыр кад мӕ курсы хсӕн. Ӕвӕццӕгӕн дӕр искӕй тыххӕй мӕ куы бафарстаид, уӕд къаддӕр нысан райстаин. Тынг цымыдисон рӕстӕг ӕрвыста лӕг, ивӕд зонындзинӕдтӕ фылдӕр-иу раргом кодтой, куыд хъӕуы аразын ӕрдзы хъӕбысы нывтӕ. Бирӕ рӕсугъд рӕстӕджы афтӕ лӕг ӕрхъуыды кӕнын бой абон дӕр. Ахуыргӕнӕндон каст фӕуыны фӕстӕ бамбӕрста сисӕмӕ ахорӕнтӕй бинонтӕ кӕй нӕ фӕдардзынӕ, фӕндвидар лӕппу нӕ фӕтыхст ахӕм зынтӕй, йӕ сӕрмӕ не схаста йӕ ныййарджыты даринаг суӕвын ӕмӕ райдыдта ӕндӕр фадыджы куыстытӕ кӕнын дӕр. 97 годы фӕдӕн Зӕджыхъӕуы махорзинад. Фӕндыдис мӕ, цӕмӕй бакастаин аивады хаххыл. Йӕ ахӕм рӕстӕг уыди, уӕззау рӕстӕг уыдис. Эй, мӕ мад дӕр ницы куыста, ме фсымӕр дӕр уыцы рӕстӕджы ницы куыста. Мӕ ахъуыды кодтон, зӕгъын, аивад хорз у, фӕлӕ зӕгъын, бакусон исты мӕ, цӕмӕй чидӕр адӕймагӕн чидӕр сомбон уа. Мӕ райдыдтон афтӕ бензин солярка ралас-балас кӕнын. Фӕзындис мӕм хца, мӕ мадӕн дӕр ӕххуыс кодтон, ме фсымӕрӕн дӕр ӕххуыс кодтон. Бигъуылаты Харитоны фырт Рудольф. Йӕ хам къухдариуӕг кодта нӕ ахуыргӕнӕндоны. Мӕ мын уыдис цалдӕр точка базары медицин ластон продукт, уыдис мын уӕйгӕнджытӕ. Мӕ мама адӕймаг ссыдис мӕм зыдта, сӕрмӕт рӕсугъд мӕ, дам, дӕхи хаххыл бакус, аивады мӕнӕ, дам, джис ахуыргӕнӕгы бынатмӕ. Йӕ рӕстӕг кӕд мӕ бон уыдис бакусын 10 000 ӕхсӕвдис. Ам та уыдис ахуыргӕнӕгӕн мызд 130 рублей. Кӕм 10 000 бакусай мӕ мидӕг, кӕм та 130 рублей. Мӕ ӕз журы зӕгъын. Мӕнӕ мӕ бинонты мӕ фӕнды дарын, мӕ мын ис уавӕртӕ, мӕ баз бакусын мӕ нӕй, иу хатт мӕм ӕрбазыди, дыккаг хатт мӕм ӕрбазыди, афтӕ мӕм азы бӕрц фӕцыди, мӕ мӕ дӕр сразы кодта мӕ. Там дӕ сидис дары, уым дӕр там кусджына, уым дӕр там кусджына. Мӕ афтӕ мӕхӕдӕг ӕй хатыдтӕн, нӕй афтӕ гӕнӕн. Куы бассой ахуыргӕнӕг кусынмӕ тынг бирӕ рӕстӕг исы. Мӕ мӕ дӕр сразы кодта, басидтӕн кусын мардӕм ӕй уыдис тынг цъус ахуыргӕнджытӕ. Нӕ хӕцыдысты иу ахуыргӕнӕг иу куыста дыууӕ курсы. Дыууӕ курсы. Мӕ дыууӕ курсы кӕй куыстон, уый тыххӕй мын ссыдис мӕ мызд 260 рублей. Мӕ адӕймагӕн уӕларвӕй нысангонд у, афтӕ у дӕ хъысмӕтмӕ хъуамӕ хӕрдӕм бассой. Мӕ абон дӕр мӕ ахӕм кусын дис кӕнын, куыд ӕрбасыдтӕн, абон дӕр ӕуыл дис кӕнын. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн адӕймагӕн уыйас мӕнӕ Харитоны фырт афтӕ бамбарын кодта, мӕ ома ӕрмӕст ӕхсайыл нӕ шорт, фӕлӕ ма ӕндӕр чидӕртӕ дӕр ис. Хошуан табуйахисӕн мӕнӕ Бигъуылаты лӕппуйӕн дӕр мӕ ноджы ам сахуыргӕнджытимӕ куыстон, уыдон дӕр стыр бузныг, кӕй мӕ ӕрбалвӕстой аивады шартмӕ. Это 2004 год уыдис мӕ фыццаг курсы рауагъд. Джуди тынг мӕнӕ афтӕ аивады уарзӕг хъӕбултӕ. Уыдис чыг кӕдзӕнӕ хъӕбголитӕ дӕр, фӕлӕ афтӕ ӕрдӕгазы фӕстӕ цӕм куы бакастӕн ӕмӕ куы барстон фыццаг куы ӕрбазыдысты ахуыр кӕнынмӕ мӕ сты ӕрдӕгазы фӕстӕ уыдысты ӕндӕр мӕ ӕндӕрхуызон адӕм. Нӕуӕг методикӕтӕ мӕхӕдӕг мысыдтӕн. Мӕ сын афтӕ хъазыны хуызы нывгӕнӕг ӕрмӕст ныв кӕнын хъуамӕ ма зона, фӕлӕ ма хъуамӕ зона ӕндӕр мӕ ӕндӕр аивады хӕххыты зонындзинӕдтӕ хъуамӕ уа куыд музыкӕ, театр, кафджытӕ, зарджытӕ. Мӕ сын сывӕрдтон ам ӕндӕр мӕ ӕндӕрхуызон музыкӕтӕ. Мӕ зӕгъӕм, ма ныв кӕнут, мӕнӕ хуымӕтӕг ныв нӕй, мӕнӕ кӕсыс мӕ чидӕр ныв кӕныс, фӕлӕ музыкӕимӕ дӕ шы хъуыдытӕимӕ дын шы гъызтӕ дӕтты, мӕ фенын кӕной нывӕлӕ. Мӕ цӕфтӕ ӕндӕр мӕн дӕр хызон хъазыны гъызынӕ эд кодтон, мӕ бауарзтой, бауарзтой. Кӕстӕджы галиу кодтой, уыдон дӕр ӕрбадтысты мӕ райдыдтой ныв кӕнын. Мӕ тынг хорз хъӕбултӕ рацыдысты абон кусынч аивады хаххыл ныв кӕнынч. Ащаз дӕр райстам ног фӕлтӕр 23 студента. Ӕмӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлӕн байдайынч ныв кӕнын од чону. Аивады чону. Ӕмӕ сӕмӕй нывгӕнӕг свой видхӕджы бирӕ нӕ хъӕуы рӕстӕг дӕр ма афтӕ. Фӕлӕ куы бакӕсын бодӕнч нӕ ахуыргӕнинӕгтӕ мӕджы хъӕуы фыдӕбон кӕнын, мӕджы бадын хъӕуы. Вӕдджы бирӕтӕ ныууадзын бодӕнч сӕ ахуырдзинад. Ӕмӕ чи равзара, уыдонӕн та зӕгъджиан афтӕ мӕ у тынг рӕсугъд сӕрд. Адӕймагӕн йӕ сӕрд бынтон ӕндӕрхуызон райдауса. Сӕ ныфс ма ацӕла, куы бахиза куысты мидӕгӕй, сӕмӕй цынуа уыцы хъуыдымӕ хъӕуы бадын дӕр, архайын дӕр, хъуыды дӕр хъӕуы бавӕрын мӕ дын хъуамӕ уа кӕсӕн хъӕуы уарзондзинад дӕр ацы куыстмӕ. Сӕрмӕт бирӕ фӕкуыста ахуыргӕнӕгӕй Тугъанты Махарбеджы номыл Цхинвалы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны, цыран абоны бон та у йӕ сӕргълӕууӕг. Нӕ республикӕйы территорийыл бирӕ цыртдзӕвӕнтӕ, скульптурӕтӕ, бюстытӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм ахсджиаг куыстытӕ ис Сӕрмӕты проекттӕ ӕмӕ йӕ хайадистӕй арӕзт чи рцыд. Афтӕ зӕгъун тӕрнӕдтӕн ос бынатмӕ нӕ. Фӕлӕ лӕг фӕндыдис чидӕр ивындзинӕдтӕ сарӕзтаид, ахӕм хъуыдытӕ уыдис лӕгмӕ. Мӕ куы слӕудтӕн, ос бынаты куы райдыдтон кусын, уӕд-иу мын дзырдтой поздравляем с новым местом директором, зӕгъын. Афтӕ зӕгъун мӕ тынг райгонд дӕн, ащ бынатмӕ кӕй ӕрбацыдтӕн. Чи зоны, раст нӕ зӕгъон, фӕлӕ зӕгъын, ай у директор нӕ, фӕлӕ хӕрӕгы бынат. Кӕд райстай дӕхимӕ хӕс, уӕд хъуамӕ исты саразай ахӕм, цӕмӕй сомбон дӕр уа хуыздӕр, ахуырдзинад. Ахуыргӕнджытӕн дӕр цавӕртӕ фӕхъӕздӕр уый. Хъӕбултӕн дӕр мӕджы сӕмӕй ахӕм ӕнтыстытӕ ӕмӕ райгондӕй баззайой ныййарджытӕ дӕр, ӕмӕ джы ахӕм хъӕбултӕ схъомыл уа, мӕ Ирыстоны ном ноджыдӕр бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ сисой. Мо афтӕ зӕгъон, мӕм ӕнджы стыр ӕнтыстытӕ ис абоны янгтӕ нӕй. Уымӕн мӕ адӕймаг фӕрсырдыгӕй куы кӕсы, адӕм афтӕ кӕсы, мӕнӕ басӕвджынӕн бынатмӕ, мӕджы сараджынӕн ахӕм цыдӕртӕ, кӕд ныма абониӕгтӕ нӕ уыдысты. Ирын хъыгагӕн нӕ республикӕйы уавӕртӕ дӕр абониӕгтӕ афтӕ зӕгъон, мӕ тынг хорз уыдысты, мӕ адӕймаг нӕ сӕвӕрдта хицауадӕй дӕр, нӕ министрадӕй дӕр. Фӕлӕ уыдонӕн дӕр сӕ бон куыд уыди, афтӕ нын ӕххуыс кодтой. Мӕ мӕнӕн стырдӕр ныфсытӕ уыдис. Цытӕ абон мӕ фыды райдыдта керамикӕйы ахуыссыдысты. Нӕ абон нӕдӕр цех, дӕлӕ нын ис помещение ӕмӕ хъӕуы ремонт кӕнын, уырдӕм хъӕбултӕ нӕ бакӕнджын ӕсони станцӕ нӕ бачыстун ӕмӕ джис афтӕ сау соко у мӕ тынг иду хъӕстӕ. Мӕ шолымӕ уым стӕр орысчинӕддӕр шо мӕ йӕ мӕр кӕнӕм мӕ уым ницы нӕ сырӕджын ис. Мӕ мын ахӕм хъуыдытӕ дизайн ӕвсы хъуыддаджытӕ лӕг фӕстӕмӕ сног кӕна. Гыццыл мини-завод чыросӕитмӕджы нӕ рогъдонтӕй сум сын бынӕттӕ кӕм бакусиккой мӕ нӕ республикӕйы дӕр фӕзынид ахӕм цыдӕр кӕсы уӕзы продукцийӕ йӕхӕдӕг. Мӕ куыд загътон, афтӕ гыццыл предметтӕ рӕдаугӕ керамикӕ стыр пъонотӕй фӕвгӕ. Мӕ нӕ республикӕйӕн дӕр йӕ сӕском Муфтасисӕм адӕймаг фылдӕр хай шӕстынгасӕй исы йӕ сӕрымагъзы информаци. Националон политика фӕзына, кӕм цыдӕр сарӕзтай, кӕм цыдӕр кӕм орнамент бакодтай къулыл керамикӕйӕ. Мӕнӕн ис дыууӕ специалист. Мӕ фыд Гаснал у, йе мбал дӕр Гаснал у, иу Икъотӕй Шалва Николайы фырт, иннӕ та мӕнӕ мыхуыргӕнӕг Пухаты Инал Варданы фырт. Ӕвдон ма сты, взонг адӕм нал сты мӕ Ӕмбарын кодта зӕннӕн, дыууӕ специалистимӕ сӕмӕй сӕ зонындзинӕдтӕ сомбон хъӕбултӕн балӕвар кӕной, уый тыххӕй сын хъӕуы гыццыл фӕкӕсын финансон ӕгъдауӕй саразӕм ӕй скодтам. Керамикӕ у тынг диссаджы рӕсугъд цыдӕр. Мӕнӕ сарӕзтай дӕ къухтӕй, цъыфӕй цыдӕр рӕсугъддзинад. Мӕ бавӕрдтай арты мидӕг. Мӕм кӕсыс, куыд ныззынги. Мӕ стӕй куы райсай бӕд Нохор диссаджы рӕсугъддзинӕдтӕ сӕ сагӕй дӕр у диссаг. Хостӕккӕ ӕз живописи мидӕг рагӕй нал бакуыстон. Афтӕ саразын байдайын стӕр куыстытӕ, ну, кӕмӕндӕр лӕвары тыххӕй, кӕмӕндӕр, фӕлӕ мӕн афтӕ аивады сӕмӕй дӕхи ӕнкъарӕнтӕ рахӕссай кӕттагмӕ, ахӕм куыстытӕ рагӕй нал сарӕзтон. Иу цалдӕр куыст мын ис, фӕлӕ мын афтӕ персоналон равдыст мӕн никуы нӕ уыд. Зары трагедия куы сисӕм, Хериди трагедия дӕр куы райста лӕг, адӕймаг йӕхи взӕр хатыдис. Фарстой мӕ, куыдта мӕ халы цасы сырты, йӕ уый нысаниуӕг ис, уымӕн шы нысаниуӕг ис. Любой композиция дӕр скульптурӕ куы уӕд у уӕззау. Мӕн адӕймаг ма афтӕ кӕсы, мӕнӕ очоротджына. Хъуамӕ йӕ силуэт дӕр алырдыгӕй дӕр сӕмӕй темӕ ӕргом кӕна, шы персонажтӕ джорозыс, шы фигурӕтӕ джорозыс, сӕмӕй иумиагӕй темӕйыл бакусой. Бинонтимӕ дӕр ныхас цыдис, хицауадимӕ дӕр ныхас цыдис. Нӕ иумиагӕй афтӕ ис информаци, стӕй нывгӕнӕг хъуамӕ бахиза мӕ йӕ сӕрӕй кӕронмӕ дӕхимидӕг сӕвӕрай мӕ мӕнӕ уырыссӕгтӕ куы пропустить через себя. Мӕ уийӕгты лӕг куы бахӕццӕ и, уӕд уый мӕн афтӕ фынӕй кӕн дӕр мӕ бон нӕ уыди, фехъал дӕн лӕгы цӕстытыл рорис-борис кодтой рӕстӕджытӕ. Адӕймагӕн йӕ рыздзинад куы нӕ нкъарай, мӕ саразын куыст у тынг зын. Дӕ бон у мӕ фӕхоной, фӕлӕ уӕд та иумийагӕй бакусӕм. Дӕ бон у саразай цыдӕр, мӕ маст ӕруай дӕ куысты мидӕг. Мӕ сарӕзтай дзӕбӕх куыд ӕмбӕлы, фӕлӕ джы хъуамӕ уа, зоныс куыд, адӕймаджы уд куы нӕ бавӕра, уӕд чифӕнды рӕсугъд арӕзт уай, ӕмӕ чифӕнды профессионалон арӕзт уай, уӕддӕр джы уд куы нӕ уа, уӕд ницы ӕнкъарӕнтӕ нӕ дӕтджын ис. Фӕлӕ адӕймагӕн йӕ зӕрдӕйы цыдӕр тогтӕ куы нӕ фезмӕлын кӕна, уӕд цыфӕнды хорз арӕзт. Сӕрмӕт амондджын у бинонты царды дӕр, ӕнгом уарзӕгой бинонтӕ хъомыл кӕнынц, Хуыцау сын цы хъӕбултӕ балӕвар кодта, уыдоны. Бинонтӕ ӕз афтӕ зӕгъын, мӕ иу сӕйрагдӕр сты сырды мидӕг. Иууыл зынаргъдӕр. Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Адӕймагӕн йӕ куыст, йӕ аивады хъуыдытӕ, фӕлӕ дын куы нӕ уа фидар фӕсонтӕ, уӕд ничи нӕ саразджынӕн. Хъуамӕ адӕймагӕн бинонтӕ уа, цӕмӕй сомбон уа дыууӕ хъӕбулмӕ низ, дыууӕ лӕппуйы. Гыццылтӕ нал сты финансты университеты Мӕскуы ахуыр кӕны. Мӕ кӕстӕр та фӕцис ахуыргӕнӕндон, ссӕдз фӕцис. Мӕ йӕ сфӕндыдис, цӕмӕй адарддӕр кӕна йӕ ахуырдзинад уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Фӕлварӕнтӕ радта Мӕскуыйы, Мӕскуыйы Суриковскийы академимӕ. Мӕ бахаудис. Мӕ сӕрдӕмбал кусы скъолайы кӕстӕр кълӕстӕн ахуыргӕнӕг. Сӕмӕ бинонтӕ фӕсӕруй адджынӕй кӕронмӕ иумӕ винчон нӕу. Бинонтӕ сты бинонты сӕрды тох. Йӕ райдианӕй куыд сӕрд афтӕ, сӕрд дӕр у йӕ кӕронмӕ тох. Афтӕ алы хъуыддаг дӕр. Куынӕ йӕм кӕсай алы малгъуыз он шестынгосӕй алырдыгӕй, уӕд афтӕ иу комкоммӕ насӕвджы насы хъуыддаг мидӕг. Никуыд фехӕлджысты бинонтӕ, куыдфӕнды дӕр. Ома кӕмдӕр ныппарой, кӕмдӕр афтӕ, сӕрд афтӕ у, алы ран дӕр, куысты дӕр. Нывгӕнӕджы традицитӕ кадджынӕй чи дарддӕр кӕны ӕмӕ ирон нывкӕнынады уӕз чи хӕссы, йӕ курдиатӕй ирон адӕмы кад чи бӕрзонд кӕны, йӕ уыцы ахуыргӕнинӕгтӕ нывгӕнджытӕ бирӕ сты ацы нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны Сӕрмӕт ӕмӕ уый хуызӕн курдиатджын дӕсныты фӕрцы. Ӕмӕ куыд Сӕрмӕтӕн, афтӕ ӕппӕт аивады дӕснытӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц, ӕвидигӕ хъарутӕ ӕмӕ ӕнтыстытӕ сӕ дарддӕры цард ӕмӕ куысты. Ахӕм интересный моменттӕ уыдис хӕсты фӕстӕ аластам равдыст. Мӕ ныв балӕвар кодтой Карл Маркс кӕсы аргъуанис Мады Майрӕм аргъуан. Ӕвшин ныв мын уыдис афтӕ иу 40 на 50. Мӕ абон ӕвшы куыстис сӕ столицӕйы Крымы Симферополы музейы. Вот. Афтӕ гыццыл нӕхи раппӕлы. Мӕ мӕм сӕ музейы кусджытӕ ӕрбацыдис мӕ дам зонут, мӕ дам вембӕстӕгы ныв махмӕ кӕй ис. Мӕзӕн тынг диссаг у чи у. Авагимов Валерайы куыст. Мӕ адӕймагӕн кӕзӕнӕ ӕхсызгон ис. Мӕ куы рцыдыстӕм, куы раздӕхтыстӕм, ӕмӕ дӕ федтон ам, мӕ загътон дзӕн афтӕ музейы кусджытӕ ӕрхъусдысты. Мӕ дзӕн ныппӕрдысты, вембӕстаг куыстам ис. Мӕ дзӕн не было очень приятно, иронау нӕ Мӕ дис кодта, да, ахӕм шин кодта, да, точно. Иу шалдар хатт ма бахуырста, конечно, ӕхсызгон у, дембӕстаг куыстын, куы журой дала кӕмдӕр йӕ фӕсорӕнтӕ уыдысты,